Jadi satu nak kejami kecakap. Ini apa? Kalau jadi tim yang ini kepaten kepada mentah. Ingin saja kali kepaten kepada Tuhan. Balik ke dia ini. Jadi dulu kejami kementerian beliau. Arya Sipro. Jadi ingatlah jadi dikat kepada beliau hamukura. Kepaten banuan kisah kali akan kepaten kepada mentah. Balik kembali ke dia. Bagasin ke jauh beliau laga ubah syong hakapor sensar. Ulang berubah baha usensar baha. Kejaitan dulu ke semen. Hari kakin ke jauh beliau kong laga ubaman usensar di pajak kiut. Laga biosnya bagi pajak kiut. Kumang kakin ke jauh beliau kabut papiok. Jadi usensar di babaman. Dia yang kau nasi syar rumah bahar, angkat sini jauh mulai. Baik kikemen. Ia kan ni, hak ini sepuk yang pi baik yang masih tu. Kikemen, lane siut hak ini kikemen syar rumah mentah. Lane saya pi kikemen, lane rumah piut. Itunggu ia boleh akun terus tarik. Kadai kasih ulai, input jengduai, ulai unsai yang kita inang yalam. Iban cegari wajak menjauh, tumbang ini angut yang takkan tahan. Ban mentalai, kat cabang ipai, Malaysia puk kanai, bagi sensar dari high level. Ngamtip ha, laga mau sendut hang ni, kayo na kita inang ismat kibalong di high level. Ini kita kisah, mana bayar suhab, bangi idam, kita di high level. Enam keren ni kata kita pak mentah kita cai, kita snow Tacong fangi, tumno ngipin keladur, yang kerkomjit nom ismat. Wei nak pedang ini minister, pedang nak kasang NPP. Wong ngapat kayak ini jonga, ila cong hakmat, kejam kehimai barang. Silakan wong torong bala tangangan runglo kata ke parti, nanyo nem ya kata kehimai jeng barang. Baik kalau dari kepol ini, bangin hikai wadi kinong ikmat, kimdai ban ang ya sulit kat kebakiran. Jakam banjit nom ikmat kimdai kata masa kaba, ngisiya keman. Ngisia bangsa bah, ngisia kawai. Rai ngidun kam, banjir ekonomi smart kebetulan sedikit kali. Ngin akum no akan betul. Bangin yo ekonomi smart kebetulan sedikit kali. Tangkawai ngin yo ekonomi smart kebetulan sedikit kali. Barangi kinomjit, ngidun kementerian kebakiran. Balum lang yang ini elek jangan bay, ngondon ayu yang primo nong rem. Nglas na ka yeng ni tak primo nong rem, sih ngin saya elek dalam di ka yeng. Ini saksi ya tak kam sebagai gila. Minum kata bagi le kepada ini gila bondai ke song sapi. Dibaca kumno bangin bicara kita. Bagi jid ekonomi smart. Minyo i ekonomi smart kebetulan kementerian kebasnorit. Ibran kemensim kapan lella de. Ibran kata kemensim menhikai lah meru. Ya dipaca. Batan cak hikai lu dipaca. Lalu dari badan kam. Nakin mawat kata buram kejang mai japing. Udah keli tapi ini ya kam ngini alek kum tu. Kan keburam kejang bahoting. Ubadai ni laban unung sanjur ubah paunam jengeri ngerti. Upala cijen ubah koridor ni laban ong. Setelah dia kalau ngipek jadi jenglong jengman kejang lu. Misul saram kum kita mah. Lalu mulai lalu unsai pas ya kum kini nyelam. Penyelam ni kita lah. Hari kalau selesai kalau Hadin kejing terai bahag kejing mai ketu dang-dang lagi bohong.
Ya compare ya banga. Ila ayu sabkan senam. Ngatan senam ngala ayu. Kita install dia ni rukau negeri berjaya. Fisung yo pan dilapek bah. Unu ubadai bantung. Nawang ide ginaorak ngiti bah. Udu bomdan dakiyong. Endang latung umi bah usai toru. Namong pat para ubri umdan dakiyong. Para ubri udan naging bakla. Nomor ublay ukam tahu ya ubri ubong bahu tahu tanggi jinjang sudah. Utauru ya kijing bakla. Utauru ya kijing juna kena bangin bakla. Ngintio tu bangin day giblay. Ngidai gibliu gibala senada blay. Bangin papai ya lagi kijing im. Gumno ngilek bangin sanjur kijing im bersemai. Om tanya pimo sidru tangga ngiwan ban kerpat. Namar ila yuri ya kijing jat kagari bajai beri opok jing alam jong korat sangma. Ikirpat lang ya si. Oh, ngini ya kelas yang. Bangin ya mudur, bangin ya kan lagi jingin jongi. Bangin dua itu boleh bunsai tengah alam. Ibom don. Yang tak akan mensencar hamanga. Mensencar kau kagari bajai kan. Tur siapa sipai kagari? Em seleng kagari. Berkejak sendiri, aku boleh sibuk.